abantu baminto keregento yana ndenge beka sege songe yana ndenge onchuru cha sege usi. Oh yes. In any country, all right, the political system determines social system, educational system, judicial system, economic system. Yani chinse chionsi siasa nere go determine ingaki chi system echi chinde chi operate kena ndembe kebia wetera se siasa wetera so gukwanira no koiga no tokorosiri ichi keririarenga na kiesukuru ego chikobangwa na kichi university chikobangwa ningoko ende university ngobosomye university umunyagitari yabyararia akanunaki akoreki kwarire obugamberi bobenaki judges courts and what have you economy ebangu naki keregentu ne chinyagitari chitu true. So the politics is at the basis of organization ya society nalitina nekero inaliritina no organize society kuri guikagoko politically meaning abantu bachamo bakwanira namo baiwane batebaniga tinda kwana materia ta siasa ndibwate connotation yende lakini siasa connotation yengiana naki ogokwanirana the life y'abantu as a society as a community asense in siasa goto igu muntu abatana nchino muntu we kanisa intati siasa siasa robogima siasa nobogima. All right. Kero muntu ngwakari siasa kero siasa robogima abantu baminto take siasa serious rora omuntu ogochora. Oh yes. Ura